Mersi, Misie le Premie Minis. Zot ti ena enn Premie Minis ki pa ti pe vini, me nou ena enn Premie Minis ki pa reprezant sa sirkonskripsion la, ki'nn vini, inn met so prezans. E si mo fer li, mo pa fer li par politik. Mo fer li parski, sinserman, mo krwar dan sa rises kiltirel, reliziez, sa diversite ki nou ena dan sa pei la, e ki nou apele nou a soutenir toutes les composantes de la nation mauricienne. Parski samem ki met nou plis an valer. E samem ki fer, parmi bann kiksoz ki bann etranze koze, e zot emerveye ki manier nou enn pei miltirasial, si nou ti ena enn lion, non, ti vini. E kan lion ti vini, li, ou kone, lion, li touzour afame mem, li. Li manze mem, manze mem, zame li ranpli. Tou bann institision kouma ti dilapide, travayis. Zot pa met lame dan lakes, zot pran lakes la mem, zot ale. Proze ki ti pe tap lestoma, ti pe dir inn fer. Larout Terre Rouge Verdun. Kan ti inogire, ti zoli. Mo pa dir ki pa ti bizin fer enn proze parey. Non. Me mo poz lakestion, eski vremem inn met tou koltar ki ti bizin mete lor sime? Enn parti koltar inn al dan kof. Me lakoz sa, linn grene larout la. Inn fer lot sime Ring Road, inn tourn an ron. Enn fourmi pa'nn reysi mars lor la, sime la inn grene. Kan donn ou responsabilite, ou bizin travay. Be non, kan pe fer mo eloz, mwa, mo dir, pa bizin fer mo eloz. Parski mo responsabilite sa, inn donn mwa pou fer sa. Parey kouma Sir Anerood Jugnauth inn travay toutlong so lavi. Inn donn so lavi pou pei la. Nou pa pas letan avek Blue Label, oubien pe ponp sigar depi gramatin ziska tanto, pe tire, kouma dir, enn lasemine pe ale. Mo pa dir mo donn lexanp dan tou zafer, me mo krwar mo donn lexanp dan boukou, boukou zafer, hein. Sa pei la, ou kone, ti pe al fini avek ladrog. Pandan dezane, dezane, Parti Travayis inn soutir sa bann mafia la. Parski laprev, seki kan ou ena sa bann baron la, inn akimil, mo pa pou dir de milion, miliar roupi. Me ou krwar li arive enn zour, di zour o landime sa? Pandan sa, depi 2005, inn les zot opere mem. Inn les zot fer zot biznes. A sak fwa mo ti dan Lasanble, kan nou pe dir Navin Ramgoolam, met komision danket, met komision danket, li refize sa. Li refize. Ti fer. Me samem dir tou, sa danze ki sa bann baron la reprezante pou nou pei. E mo pa pez mo mo pou dir zot kapav devir enn gouvernman, parski bann resours ki zot ena, sa kantite kas ki zot ena la. Selman, depi enn sertin tan la, ou gete kouma nou pe kas zot lerin. Ou gete ki kantite sezi pe ena. Ou gete kouma nou pe manz ar zot. Nouvo eli, Dokter Arvind Boolell. Li pe fer enn kanpagn, li pe dir aster bizin depenaliz gandia. Me samem montre ou Parti Travayis ki oule fer nou sosiete devini. Mwa, ke garde pou trouve ankor pli divan, kouma nou pou demantel zot bout par bout, bout par bout, ziska nou eliminn zot. BAI. Ki pa ti pe koze kan nou, nou'nn azir? Ou kone ki ti pe dir? Gouvernman pe fer dominer. La, zizman inn tonbe la. Zizman tonbe. E si dimoun lir, dir dan zizman la, ki an 2013, ti ena enn trou de 12 miliar de roupi ki ti pe kasiet par sa sistem de Ponzi la. Savedir ti pe nek ramas larzan, ramas plis, Lerla ti pe tir, ofiramezir ti pe tire. E konbien ou krwar ti pe tire? Inn tir ziska 1 miliar roupi ki'nn al dan pos sertin dimoun. E la donn nou rezon, donn gouvernman sorti gagnan dan sa zizman la. Ou kone si nou ti les ale? Si nou ti les ale zordi kot nou ete zordi, lekonomi la ti pou grene. Konbien dimoun ti pou, nou resi fer dimoun sov enn parti zot kas. Enn sou pa ti pou gagne, enn sou. E ou kone konbien dimoun ti pou fini perdi travay? E gete konbien travay nou resi sove. Pou sa responsabilite ki'nn donn mwa la, mo oule kan mo marse, pou mwa personelman, dan ninport ki kwin dan Lil Moris, e mo oule kan mo lepep, ki li Moris, ki li pe vwayaze deor, nou marse, nou tou, nou marse latet ot. Personn pa kapav montre ledwa anver nou.